land is gone, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So, darling, darling, won't you stand by me? Oh, stand by me. Won't you stay now? Yeah. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should crumble and fall, or the mountain should crumble into the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't share a tear. Just as long as you stand, stand by me. Oh, so darling, darling, won't you stand by me? Oh, stand by me, won't you stay now? Yeah, stand by me, stand by me. So darling, darling, won't you stand by me? Oh, stand by me, won't you stay now? Yeah, stand by me, stand by me. Asina aki, tremendo, ah? Fantástiko! Moro, moro felis mainta na kada un di boso. Danki pa Jair ku Tico ku a habri ku alegria. Un dushi mainta ku nos ta duna na un danki dos artistanan grandi ku awe ta kompañá nos. Danki na abo, Ivan. Paso Ivan, bo sa ta e homber tras di farándula ku ta fix tur djobièrnè pa nos tin ambiente den studio. Exactamente, nos kier a gradeci nan tambe y muy en particular nos kier gradeci e hefe di nos amigo Jair aki cu dun'e liber pa sigui Hefe di Jair, nos no sa ken bo ta, pero hopi, hopi, hopi danki, pasa ke nan dal un koffie cu nos. Exactamente. Y despues pasa seca linchi cu Jackie. Si, pasa seca nan un rato, no tin problema, pero Tico tambe hopi danki, Tico un par di luna ke ta na Aruba, paso Tico ya ta residencia tambe, ki rato bo tin combersa cu nan na Hulanda, nos ta gradicie pa e mainta hopi tempran nan a bini pa pone full e set up, pa haci nan testnan y nos ta contento awe, nos tin musica, artista grandi den cas cu nos. Fantastico. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a desea bo un feliz mainta, nos ta brinda manera semper. Salud na bosnan tambe Tico y Jair, pa asina ki nos presenta otro edicion di Nos Mainta, awe djabièrnè dia ocho di november. Na kada un di bosan ku ta kumpliendo un aña mas di bida awe, nos sinsero felisitacion, ku Dios drama e bendicion pa boso kumpli hopi hopi aña mas di bida y particularmente e salud. Sigur, nos ke desea bo tur kos bon awe riba un otro fin di siman mas, Ivan, kaminda ku nos kier pa abo tambe kuida bo kurpa, disfrutá, relahá, paso danki Dios ta djobièrnu, pero semper nos ke manda e mensahenan aki, nos sa ku ya hopi fiestanan tin rònt, fin di aña semper ta asina, aktividatnan, pero nos ta pidi tur hende dos kos, Ivan, Respetá otro i otro kos ta buska e didi einan, e persona einan ku ta kore outo pa bo. Nunka bai dal drinks anto bai kore outo. Esaki no ta bon ni pa bo, ni pa otro hende riba kaminda, ni pa bo famia, pasobra ora ku un desgrasia pasa, no Ivan, no ta abo so ta sufri, bo famia ta sufri, famia di otro personanan. Ke men mihó kos bo hasi awe, bo ta prepará pa bai dal bo bògt, Hopi great. Pero di biaha tambe plan pa bo tin bo didi e persona ei ku ta kore auto pa bo ku no ta ta bai maneha auto bou di influensia. Awe nos ta bai tin un dia hopi dushi, e tempo manera el a lanta hopi Sabroso. Sabroso, di manera un tempo di winter segun nos amigo Tico aki na Hulanda. P'esei el a kore bin Aruba topa topa ku no tin solo. E weekend aki ta bai ta asina. Por cierto awe ta sigur un dia bastante nubla, e chens pa yobida t'ei. Huntu kuné tambe tin aktividatnan di Streda ku Lamper tambe por tin. Ke men nos ta bai tin un dia hopi dushi awe, ki rato nos ta duna bo kompleto den nos informashon di tempu. Obviamente tambe a drenta e noticia cu bo ta corda nobo nobo cu a cuminsa cu e parti di email, bo ta bisa you got mail. Si, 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 ta ora internet a drenta, introduccion di internet. Exactamente. E meneer cu e voice ey, you got mail, a fayece na edad di 74 aña. Señor Edward, Elwood Edwards, na edad di 74 aña a fayece, cu a keda cu naturalmente cu un bos, un bos unico cu el a sa di introduci y presenta esaki riba AOL. Sí, nos ta bay wak esey hopi mas tambe awe, durante cu nos ta bay, bo ta bisa tambe bek, semper nos tini bo seccion cu nos por wak e bek, bo sa wak djaranson asina aki Ivan ta hinca su conan di bek den temponan kinan, Pero di berdad esey tambe ta cosnan cu ora bo, bo sa hopi bies bo no ta para keto no. Mesco e stem tambe mi sa tin hopi conan mane ochenta nobenta cu ora bo bo bay bek den stemnan cu bo ta wak ta stemnan popular anto nunca bo no ta sa ken ta tras di nan. Ken ta tras di nan, Mane exacto. e meneer tambe cu a falleció esun di cu ta ta haci e stem di Darth Vader tambe ta ta un persona fayece y un hende ta ta sa cu ta el. Pero hopi otro propaganda el a haci pero mesun cos Ta konta por ehèmpel no a fayesé ainda anto kuminsá te stèm di bo ta kòrè kachó ku nan ta ta hasi propaganda esaki ta propaganda no pagá pero di Taco Bell di e chihuahua ku ta ta papia tempunan aya ta ta tin un kachó ku ta representá e Taco Bell e chihuahua awel e persona e tambe ta ta un hende ku despues mas wak ta ken e ta nunka niun hende ta ta sa ken e ta ke tin hopi stèmnan ku bo ta skucha bo no sa ken ta juist Alexa segun mi ta ama ha grabele no no. Den droomland ba soña mi. Mare bashi millones. Exactamente. No, pero awe manera semper tin hopi actividad rond Ivan, nos tambe ke invita e pueblo di Aruba no lubida sintonisa nos aki na Mesa de la Rosa, nos tin magia di Pasco, Caminda cu nos tin mustra bo the latest tambe nos ta bay ta na Best Deal. Nos kier pa abo tambe join nos den e transmision aki nana. Unda cu bo ta bay hisa specials nan tur cos pa renoba of bo ta drechando bo cas of simplemente bo negoshi, al bo no por perde e edicion aki nan tambe di Magia di Pascu. Nos a cuminsa, nos a ranca sali. Mi kier duna un danki na tur tur hende cu te awe ta mandando hopi message tanto pa mi persona, pa Ivo, cu ta comparti nan mensahe tambe di saludos via di Telearuba tambe, nos plataforma social. Hopi danki Ivan, nos ta hopi agradecido cada aña cu nos ta haci esaki, nos ta haci'e cu hopi dedicacion. E aña aki ta su di diesnuebe aña, otro aña cu Dios duna nos bida y salud ta di binti aña di Magia di Pascu. Fantastico, hopi hopi nice, hopi great. Ma wak boso na O'Neill's. Hopi nice. Great, no? Bon cuminda. Esei so m'a Di cuminda so m'a Tremendo. Hopi bon. Ki mas tin prepara? Ah, nada, trankilo. Mi ta kere tur hende ta drechando cas den temporada aki, no? Si, si, si. Awor ki ta e momento, pasobra si bo, si bo tarda, tempo no ta wara yu hende. Ta manera cos cu e oloshi ta bayendo na careda awor aki, Ivan, y dianan ta, ta pasa bay hopi lihe kimen. Mi ta kere tur hende ta den e ambiente di drecha kas. Exacto. Dus verf, drecha, aunke e, manera bo menciona, e awa ta Sa ke no stroba ta temporada di verf si. Pero ya, tin hende ku semper ta wòrdu ultimo ora, pero mi ta kere esei tambe ta un kos. Pero esei ta dje, bo wak e tempu, aha, mi por tira un kuasho. Aunke bo sa, juist, p'esei mi kere bisa bo, nèt awor ku e tempu ta asina i no ta yobe, ta dushi pa bo bai pafó anto hasi bo e kas, pasobra no Si, e tin tempu ta solo. hopi dushi pa bo chapi. Korekto, korekto. Pero entre otro Ivan cu henter aña ta den su hardin e no mester chapi, no mester worry cu nada. Ke me ta feliz content, su casa decora caba tambe. Opo. Bueno, sin mucho mas, laga nos bai un rato aki, nos ta cuminsa cu nos prome parti di nos edicion, cu ta bay bira nos Mainta Informativo. Djaweps ultimo, of perdon, djaweps e dia dieskuater di novèmber próksimo ta tuma lugar e debate elektoral den Kámara di Komersio konhuntamente ku Universidat di Aruba, Telearuba i Setar NV. Durante un rueda di prensa, presidente di Kámara di Komersio a duna di konosé lokual e pueblo di Aruba por spera riba e dia aki. E tópiko i kiko ta kiko rònt di en kuestion aki. The Aruba Chamber of Commerce is organizing this debate with input from the University of Aruba and in cooperation with Telearuba and Setar to give our community clear information for better informed voting. By bringing political leaders together, we aim to encourage open discussions about Aruba's future. Almost all parties have confirmed their participation. The debate will be broadcasted live on Tele Aruba from 7 till 10 p.m. and on our social media of the Chamber of Commerce. We're giving the entire community an opportunity to tune in and to hear directly from the political leaders who may shape our nation future. As with previous debates organized by the Aruba Chamber of Commerce, we have invited the leaders of each political party, as they are the best equipped to share the vision and direction of their parties. In the second round, tanda numero dos, each party will have as well the option to feature another candidate from their list. This debate will cover essential topics such as the economy of the island, public finances, labor, healthcare, tourism, social issues, education, and justice. We recognize these are the key areas of concern for our community, and we aim to provide clear answers on where each political party stands. It's very important to mention as well is that the Chamber of Commerce is an independent organization and we are facilitating this debate. Following the debate, so after the debate, we will partner with Noticia Cla to share a survey with our audience, and this survey will be distributed by email to our members and shared on social media channels. Ban, Willy. I Martijn Balkestein, direktor ehekutivo di Kámara di Komersio, i Mika de Droog di Universidat di Aruba tambe ta duna un punto di bista riba e debate elektoral di otro siman. E debate aki ta un oportunidat pa un i tur na Aruba por skucha e lidernan polítiko kiko nan ta pensa di futuro serkano pa Aruba, kon nan ta bai resolvé sierto problemanan eksistente i, por ehèmpel, kon nan ta bai hiba Aruba i e bida di un i tur dilanti. En general, nos tin solamente un bes den 4 aña nos tin e oportunidat di influensiá via votamentu den kua rumbo nos ta bai. I p'esei ta sumamente importante ku tur hende na Aruba ta vota konsientemente i mi ta konfia ku e debate aki nan por yuda e pueblo di eligí, di forma nan opinion na base di loke ta wòrdu diskutí durante e debate i por eligí e partido mas adekuá pa dirigí nos pais. Nos a desaroyá un formato ku ta hopi dinámiko, rápido i interaktivo pa e debate aki, ku ta konsistí di tres tanda. Tur partido ta haña un equal chance pa presentá nan puntonan dilanti i diskutí ku otro, dus otro leiders di partido polítiko. Nos ta duna den un di e tandanan e chèns pa e partido di presentá un otro kandidato ku ta riba nan lista pa presentá su mes, pa presentá su plan i su vishon. E programa ta kla kaba, pero nos ta preferá di divulgá detaye, eerlijk gezegd, na último momento pa keda ku e elemento di surprise pa un i tur. Loke si mi por menshoná kaba ku ta biaha aki e kandidatonan tin un ròl hopi mas interaktivo den e debate aki nan i mi por garantisá tambe ku nos ta bai skucha e bos di pueblo sigur sigur pa make sure ku loke ta biba pafó ta wòrdu inkluí den e debate, pasobra na final ta importante pa nos tur. Nos di Universidat di Aruba ta hopi kontentu ku nos por ofresé e debate huntu ku Kamer van Koophandel i Tele Aruba i Setar tambe. Pasobra ta hopi importante ku públiko por forma un opinion konsiente. E debate tambe mester ta di kalidat i independiente. I traha huntu ku Kamer van Koophandel, esaki nos por garantisá. Dus ta hopi kontentu ku esaki. E ròl di Universidat di Aruba ta traha huntu ku e Kamer van Koophandel tokante pensa tokante e forma di debate i tambe e preguntanan. E studiantenan di Aruba di diferente fakultat i programanan a entregá nan preguntanan kaba. Dus nos a diskutí esaki den komishon di preguntanan i e pueblo tambe tin e oportunidat pa esei. Riba e website di Kamer van Koophandel e web e e-mailadres lo ta aparesé i tambe na e social media di Universidat di Aruba. Dus mi echt ta enkurashá e pueblo pa manda bo manda bo tópikonan i preguntanan, so nos por echt sòrg ku bosonan preguntanan tambe wòrdu envolví den e debate i nos ta sòrg ku e debat e lider polítiko lo haya e chans pa duna nan opinion i vishon pa nos pueblo futuro ku nos por ya vota konsiente pasobra esaki ta hopi importante. Continuando cu mas informacion, recientemente Aruba Bank hunto cu Comision Celebracion Dia Nacional y Minister di Finanzas di Cultura Dimensionario Xiomara Maduro a confirma via un rueda di prensa cu Sinterklaas y su Pietnan lo yega Aruba dia 17 di november. Un dia caminda nos muchanan lo por presencia yegada di Sinterklaas na porta di Aruba Ports Authority. Ku ya ta parti di nos tradishon i Aruba Bank komo banko ku ta sostené kultura ta mira e importansia pa asina nos por yuda realisá e evento aki. Un evento ku sigur ta trese hopi emoshonnan riba kara di nos chikitinnan, sonrisa i hopi alegria. Pues p'esei pa nos ta mira e importansia asina pa nos por sostené i sigur por realisá e evento. Nos kier gradisí CCDM pa organisá e evento aki i nos ta sumamente ansioso pa anunsiá e yegada di Sint i Piet. Ami Piet Strea ta bai tin un karta di Sinterklaas. E karta ki ta e karta ku nos ta bai sa ki dia Sinterklaas i ki ora Sinterklaas i Pietjesnan ta yegando Aruba. Para mi ta habri karta pa bosonan. Ay, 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 rakatakatakatakataka. Ata kinan, Sinterklaas i Pietnan ta yega dia 17 di novèmber, kuator na toren di apa. Pa tur hende sa, kuator dia 17 di novèmber Pietnan ta yega Aruba. Nos tambe ta hopi contento cu awe Piet Strea a bin mustra nos yegada dia 17 di november. Nos ta bay haya Sinterklaas y su pietjesnan ta yega Aruba y mas cu claro anuncia locual cu ta bay bira e fiesta grandi cu tin parti di nos celebracion, nos tradicion di Sinterklaas na unda cu ta trece regalo pa e muchanan bon mucha, muchanan grandi tambe bon mucha, cu ta cay den e pida ey di muchanan grandi bon mucha, y tambe esunnan cu no tabata ta bon mucha henter aña, nan tambe ta hay un regalo pa nan sa e ora eynan cu nan por haci mas bon mucha pa asina e ora nan nan haya mas regalo. Pasobra e regalo si di mas grandi ta e atencion di nos mayornan, e amor, e cariño y mas cu claro pa nos tur bay hunto dia 17 pa nos bay mira e ora eynan ora cu Sint ta bin cu tur e pichesnan. Y sigur pa esaki nos kier gradici Aruba Bank paso manera nan mes a bisa, nan ta apoya cultura di Aruba, nan ta apoya e fiesta aki cu ta un fiesta, e fiesta di mas grandi pa nos muchanan na Aruba. Hopi bia nos ta bisa, pa nos muchanan no tin nada, pero esaki ta algo sigur cu Comision Celebracion Dianan Nacional tur aña ta traha duro pa asina ora nan nos muchanan por tin e fiesta aki. Y nos tin un tiki mas informacion di e tema aki. Tambe Lionel Dirks hunto cu Junior Arends ta splica un poco mas riba con e dia aki ta organisa pa asina e muchanan no perde ningun momento di Sinterklaas y tambe kico tin organisa como entretenimiento. Y pa 3 or di atardi caba, personal di APA lo ta habriendo e gates nan. Esey ta e porta principal di APA unda muchanan, mayornan por yega cerca na e pier pa ora por mira e barco yega. Ta un emocion hopi grandi pa muchanan mira ora e barco ta cuminsa yega for di leu. Despues di esey lo bay continua un parada di celebracion ariba caya. Esaki ta wordo guia pa cuerpo policial. Despues cu Sint y Piet nan yega, lo tin un discurso, e palabra di bon bini di Sinterklaas, djey lo bay sigui un parada. E parada aki lo subi Lloyd J. Smith Boulevard, lo termina na Renaissance Marketplace. Ta calcula cu mas o menos un ora di show cu lo bay tin ariba caminda, for di 4 ora cu nos cuminsa subi caminda. Esaki lo wordo guia pa e Pietnan naturalmente, Sinterklaas den su jeep. Lo ta bai tin un trailer tambe aña aki Comision Celebracion Dia Nacional hunto cu Unoca a a pone un bia mas un cancion nobo. Esaki ta bo encargo di Etseline Figaroa cu a crea un cancion nobo cu ta hiba tambe diferente mensahenan di norma y balor cu Sinterklaas ta bai siña y pit na nos muchanan durante e temporada cortico cu nan ta bai tin na Aruba. Den esaki ta bai di diferente muchanan cu ta wordo invita cu ta bai canta e cancion aki y lo bai canta esaki live tambe ariba e trailer. Lo ta bai tin brass band parti dilanti, esaki ta encargo di Quality Brass Band. E grupo di baile lo compaña e e parada y naturalmente nos ta calcula mas o menos un 50 pa 60 pit cu lo bai tey un bia mas na Aruba, cu lo bai parti mangel pa e muchanan. E parada lo wordo anima tambe pa e conocido Casper, nos ex Soca Monarch, cu lo bai zorg pa e animacion ariba caminda y pa e publico na banda. Un gradicimiento tambe nos kier a duna na Chococo Party Bus cu m'a comprende cu na momento cu e barco yega e pitnan lo bay yena e bus aki yena cu mangel, di cual e bus tambe aki lo ta bay ta riba e ruta cu mangelnan pa asina por parti mangel riba full e ruta y e celebracion cu ta continua tambe na Renaissance Marketplace. Un gradicimiento un bia mas na apa for di lunasnan caba Nos ta den palabrashon ku nan. E fecha ta ora ki nos a esa, pero lunas preparando ku nan pa asina hasi hasi e yegada aki uno speshal un biaha mas pa nos muchanan. Mi ta bai pasa pa Juni pasobra ora ku Sinterklaas yega Aruba e no a keda ta einan, for di kuater or kaba lo ta bai tin un aktividat na Renaissance Marketplace. Mientras ku Sint i su pitan ta yegando Aruba, na Renaissance Marketplace lo tin un programa tambe i esaki lo ta bou enkargo di tio George. Kaminda tin un bon programa hinká den otro, lo ta bai tin un show ku ta inisiá desde kuater or di atardi, di baile, kontamentu di storia di Richard Dabian, kanto, ke men un programa hopi variá, ke men mayornan ta ser invitá pa bin ku nos muchanan pa asina nan por pasa un djadumingu atardi hopi agradabel. Pa sinkor ta programá pa senti e ku su pitnan i asina por tin oportunidat tambe pa saka potè ku nos muchanan i pa shetor nos mester por komprendé tambe Sinterklaas ta bin di Spaña e lo ta un poko kansá e ora Sinterklaas a pidi nos huntu ku su pitnan si pa shetor nei nan por retirá i asina e por bai deskansá i una e kaba e kuminda pa asina e por bai e pedié nos dilanti e por pasa na kas di tur e muchanan bon mucha pa entrega e regalonan. Kimen ya boso sa caba. Tambe ta bay tin tambe popcorn, ta bay tin cotton candy, esaki ta bay ta di cortesia, esta gratis pa tur nos muchanan y ta bay tin un dino jump tambe asina pa tur nos muchanan por hunga y diverti nan mes. Y nos ta bay wak awo kico ta kico di nos tempo, cu ta un presentacion di The Specialist, e especialistanan cu ta haci tur test di bo bista y tambe oido, y importante, nan ta haci esaki completamente gratis. Nan ta situa den Cayena Mall na Dakota, yama nan y traha un cita. Nos ta den e ultimo simannan di e temporada di horkan. Laga nos wak un rato riba informashon di National Hurricane Center pa wak ki ta e desaroyonan aktivo riba Lamá Atlantiko, Karibe i tambe Golfo di Mexico. Despues di a pasa dwars dor di Cuba dia seis di november pa shete or di anochi, Horkan Rafael a sigui komo kategoria dos riba Lamá Karibe. Ayera den oranan di mèrdia Rafael ta desviá un tiki na man robes i miéntras e ta moviendo pa drenta den Golfo di México. Awe meinta, ocho or, e ta pèrdè forsa i a ta baha pa kategoria number un ku bientu di 150 kilometer pa ora. Pa mañan djasabra anochi ochor su pronóstiko ta ku e lo bolbe bira na man robes i drenta meimei di Golfo di México miéntras e ta degradá pa un tormenta tropikal ku bientu di 110 kilometer pa ora i ta sigui den direkshon di Veracruz, México komo tormenta. Otro siman djamars e lo ta meimei di e golfo ku forsa di bientu di 65 kilometer pa ora. For di siman pasá tin un disturbio number un ku ta un ola tropikal situá un poko pa nòrt. serka di islanan Leeward ku un área di preshon abou ku ta sigui produsí yobida i tormentanan eléktriko desorganisá. Un sierto desaroyo ku un chèns apénas di 20% ta gradualmente posibel durante e siguiente dos dianan miéntras e ta move wèst banda di Antias Mayor. Independientemente di su desaroyo, ta mustra ku e posibilidat pa yobida lokalmente na e banda panòrt di islanan Leeward, Islanan Vírgen, Puerto Rico, La Española i zuidoost di Bahamas ta posibel te ku e djasabra aki. Ningun di e sistemanan aki ta un menasa pa nos region. E situashon general pa Aruba, Un ola tropikal ta moviendo den oost di Karibe i esaki lo kombiná ku un disturbio den diferente nivel di atmósfera pa trese humedat den nos region. Esaki por kousa algun yobida ku un chèns chikito pa aktividat eléktriko. Meteo ta avisá den kaso di yobida ku lamper i strena, esaki por ta fuerte i por kousa algun molèster. E pronóstiko pa awe, Salida di sol awe meinta seis ora i 36, Nos dia a habri awe nublá i ta mustra ku aki aya tin un tiki chèns pa yobida. Dor ku e dia awe ta nublá ta hasi ku e dia ta basta mas fresko ku normal. Biento ta supla for di direkshon oost-zuidoost poko swak ku forsa di biento di 11 pa 23 kilometer pa ora. Awe tardi solo ta baha pa 6 ora i 12 i nos ta drenta anochi ku ta basta te parsialmente nublá ku un chèns medio pa algu di yobida meskos ku por tin aktividat eléktriko. Biento ta kai un tiki mas kompará ku den dia ku forsa di biento entre 7 pa 20 kilometer pa ora for di direkshon pariba. Laga nos resumí e pronóstiko di dia di awe, 8 di novèmber, i kiko ta spera mayan djasabra. Pa mas informashon di nos tempu, bo por subi e página di Meteo riba Facebook, kaminda nan ta aktualisá e informashon di tempu dos a tres biaha pa dia. Asina ki nos a sera nos parti di informativo. Nos prome guest, nos amigo Alberto Kabler ta kidan pa papia nos un tiki di nan kalender di taekwondo. Djis aki rato ora nos ta bek, nos invitadonan awe ku nos ta bay presenta bo otro edishon di Nos Mainta. Aki rato nos ta bek ku. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Televidente ta laat ta modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Y nos ta back, laga nos yama bo un biaha mas, un bon bini si ta wobo ta join nos, esaki ta nos mainta pa nos presenta bo otro edicion. Y nos ta cuminsa cu nos parti di nos invitadonan y entre otro nos tin entretenimento tambe. Hunto cu Jair Britten y nos amigo Tico Cruz, cu ta kinan hunto cu nos pa entretene nos, nos mainta tambe cu poco musica. Djabierne ta, dia ta dushi, e tempo ta dushi, pa nos ta un placer di tin aki hunto cu mi awe mainta Alberto Kabler. Alberto. Bon dia Ivan, danki pa bo tempo. Tur cos ta bon te ainda, continua bo. Y pa nos un placer di tin kinan Brasil, Stichting Brasil Taekwondo ta kinan, nan tin nan kalender. Esakinan ta e di dies edicion den e formato aki y Alberto ta bay conta nos un poco mas kico di kico di e kalender aki. Bon, e kalender basicamente ta un material cu nos a usa añas caba pa recorda fondo. Anto door cu nos a recorda fondo ta haci cu nos por paga pa e mucha por biaha bay representa Aruba en exterior. Y es un reto di cada aña pasobra bo tin ku bai scout lugar, anto un bia bo scout lugar bo tin ku bai prepara ki potret bo ki accion bo ta bai saca den potret den e sitio ey y un bes bo saca esey ainda no a caba e tin ku wordo e potret tin ku wordo drecha wak y despues nan tin ku wordo escoge. Dus tin bia mi saca 3000 potret. Pa djeseis bai di kalender, tin bia depende di Josefa, si ta bin bo sa kiko mi ke kuater potret of dos potret, bo sa pa yenel, pero e ta bai base na votashon. Dus den pasado nos ta laga e miembronan mes vota, pero despues ta bisa no, nos ta laga e gran masnan vota ku tabata señora Marilou de Veer, señor Chaco Cornelio i Eric Barry. Dus bo tin tres diferente di diferente skol ku ta eskohe e potretnan. I despues e ta wòrdu seyá den un envelòp, den reunion bo ta habri envelòpnan, anto habri kua por ta ta haña mas hopi voto. Hopi demokratiko. Sí, sí, sí. Anto ora ei ta tin un tempu tambe ku nos a tin un un empate ku dos potrèt i nos a sali for den reunion di sende bai Brasil, nos a bai pafó buska un hende, ei bin a skohe un potrèt pa nos. Anto ora a skohe potrèt. Sí, pasobra bo no ke pasobra si bo laga e hende den bestuurmeester nan ta skohe nan yu. Anto bo no ke esei. Des ora ami nunka no ta skohe niun potrèt, ami ta saka nan si i laga nan skohe nan. I Josefa Willems ta e persona ku añas kaba ku ta pone kada potrèt na su lugar di kada luna. Fantástiko. I esun mas importante ta ken ta bini e cover. Si, e cover ta awor eskohe tambe, no ami, nan ta eskohele. I esei ta e kos ku nan a bisa, no, ban eskohe e potrèt aki. Nan no sa ken e mucha mi ta, pero anos si sa ken e ta, i nan a pone komo cover. Tremendo. E ta, e ta un bunita rekuerdo. Nos por mira e e hóbennan mes ku ta e atletanan tur tambe ta haña un bunita rekuerdo. Mañan ora nan tine, mañan nan bira grandi nan ta wak nan mes riba kalender. Ta bisa, wow, hopi, hopi great mes pa hasi esaki. I esei tabata un tremendo shot. Cu mi no sa si nos ta logra di wak esaki riba e riba e pantaya. Un de shotnan cu bo a conta mi cu bo a conta mi over di e marduga, e mainta tempran. Si, sin cor pasobra bo ke saca e potret prome cu sol sa ora sol ta saliendo. Saliendo. Pero ki ta pasa ta cu mester set e flash. Ako tigo ki prepara, tigo bolbe ripe. Ok, no, e no, mi no a gosta ku la sali. Solo bai bek, no, bin no, bek, no, no ta bin bek mañan. E cosa ku bo tin ke ripiti, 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 auto a bini, bo tin ku para un rato, tin bia bo tin ku para auto, pa bo haña shòt i nan ora ku sol ta subiendo. I tin bia bo ta sali bon, pero e pia no ta bon. Des tur e kos ta un ròl. Anto e ta, e ta hopi difisil. Anto ta un dia so nos ta tin pasobra sa e ta un di e ultimo potrètnan ku nos a saka. Pa bai den kalender, ante e ultimo tempo sa saka tabata na na Peru. Entonces ahí ta mi concho, spera mi haya un bon shot. So e pasobra ta un pelea tin, e tin ku gan'el pa e bai na e siguiente. Entonces el a gana e primer pelea, oke bai na e siguiente. Mas sigui saka potret pa nos haya e mihor shot. Un bes mi haya e potret ei, mi a mand'e Aruba. Oke, boso escoge el, wak kua potret boso a gusta, ora bo a escoge, Ma manda di bia pa Esei morto. ta, esei ta esaki? Sí, esei ta e último portret ku nos a saka pa e kalender. Na, na riba e kalender. Hopi, hopi, hopi nice mes e, e portret aki, si nos por wak e, si nos por wak e na e momento aki. Por sierto, awor ta e, e parti mas mi bunita di tur e trabou aki ta. Nos hendenan tin ku kumpra pa asina ki boso por haña fondo. Sí. Kon nos tin ku hasi esei? Bon, awor, nos ta, nos a kuminsá, algun mucha tin kalender kaba ku nan bini ku nan riba kaya i nos mes a bai bende riba kaya pa rekoudá fondo, pero e siman aki e ta un siman ku nos tin ku prepará pa Best of the Best i despues di esei nos ta bai ranka start ku e kalendersnan i despues di desèmber nos ta na na Miami ku e muchanan atrobe pa un scrimmage i training camp na Miami. Pasobra otro aña februari Nos tin ke teka sin Surinam i nos tin ke keda bati Surinam. Ah, esei ta hopi bon. I entusiasmo entre e hobennan mi ta kere sigur ta un bon sport pa mayornan pensa di bo sa duna bo yunan oportunidat di siña algo. No, e kos ta ku awoki nos ta focus hopi riba e chikitonan. Pasobra nan ta e futuro di mañan ku Dios. Un bes nan tin un bon base, automaticamente nan krese bai na e siguiente stapnan. Nosotros bo ta kuminsa ku chikitonan bai kadet, junior i adulto. Anto esei ta nos meta awor pasobra nos tin basta mucha chikito i e idea ta pa nan haña e oportunidat pa representá Aruba i bringa di internacionalmente. Si bo wak bon e weekend ku a pasa nos a gana kuater medaya oro na Orlando ku ta pa mi bon i pero nos a pèrdè kontra Merka ku e teka sinku. Aña pasá nos a gana Merka pero e aña aki nos a pèrdè pero mi no ta nada tin biaha ta bon pa bo pèrdè pa bo siña kiko ta bo for pa bo bai pa e next step. Anos tur ta kere konten ku e resultado i pa Bo bai ke mucha nei di chikito kaba ku nan ta haña e mat fresku, nan ta kit'el i ta ku nan ta haña hamber ai. E ta algu great, nan ta bringa konta un otro persona ku nan no konosel. Des ora bringa na rua, ah mi konosé kaba, des nan ta bai na ora bo bai nan bo ta haña algu un hende nobo. I esei ta e idea. I pa bini bini si nos ke amplia nos pais ku nos ta bayendo ke muchanan aki pa nan haña mas experiencia y mas tempo pa brinca cu mas mucha den rond mundo. Si, si, si. Hopi, hopi nice mes esaki. Abo, con, con bo ta reclutando e muchanan pa nan bin haci e deporte aki? Bon, e scolnan ta manda nan muchanan pa nan train. Dus ora tin train ta djamas, djaweps y djasabra na SPO Santa Cruz, pasobra e ta central. Dus e nan ta train, anto nos tin varios mucha, anto ora ta yega e parti di Selecciona e muchanan. Dus einan unda cu Gran Master Bev Rasmey ta bin aden. Dus e ta esun cu ta dicidi ken si, ken no. Anos no. E coach ta haci nan trabou di train e muchanan. Y nos tin un presencia like di tur djasabra, pasobra djasabra ta conta mas, pasobra den siman nan tin huiswerk, nan no bin, pero djasabra ta un un must. Dus bo no a bin, sorry, bo no por, bo no por, si tin un empate of kico tan, y tambe ta wak e resultado di e contrincantenan. Dus awor ki nos tin un par di rookie cu ta bay cuminsa subi mat otro aña. Dus nan no sa bai focus riba nan. Y si bo wak bon di locual nos a cuminsa y locual tin awor aki, nos ta wak un progreso den muchanan aki. Nacional, internacionalmente. Y esey pa nos hopi importante. Hopi bon mes. E presencia ley ta hopi bon. Bo ta Sí, sí, duna no. Cu atrobe ta sambra. den ekipo. Bo tin cu duna di bo parti. Bo por keda sin bin training anto bo ta kere cu bo ta bai den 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 seleccion pa mi bisa esaki. No, pero no a sa eso. Nan tin cu bende rifa. Tambe. Sí, sí, sí. Aña aki ta cuatro florin na rifa. Y resto placa nos ta nos ta colecta pa cubri nan gastonan. Despues otro aña tur cos ta bira caro, dus otro aña nan ta bini rifa cu ta cinco shen florin acumula. Y manera awor nos tin un rifa di december ocho cu nos ta rifando un Christmas basket. Dus e cos ta cu ami ta desea pa hende gana locual nos ta rifando, pasobra si bo wak e ultimo tur e rifa nos ta tin nan gana nada. Tur biaha ta keda den. Anto si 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 nos ta rifa bais, ipad, mil florin cash, nos ta rifa camping set, set di carnaval, tur ta keda den. Tur ta keda den. Si, y pa mi esei no ta bon. Ami ke pa un hende gan'el pa bo ègt bon. Aña pasá si un mucha mi a gana mil florin na Rooi Kochi, ku nos a keda kontento. Pero kon e rifa aki ta? Kiko nan tin ku, riba a base di kiko e numbernan ta sali? Nan, tres sifras. Kon tres sifras? Tres sifras, si. Ah, p'esei. Si, des awor ki nos sigui e makutu. Anto e mil florin ta sigui subi si? No, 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 ta un chèns bo tin, un chèns. Bo tin ku gan'el. Si bo no gan'el, bo a kai afó. Des nos tambe ta tin un weekend stay cu un pareha ganele, cu nos tin de gallina, pero e ta leuk pa un hende ganele. Claro, claro. Y no cu cada bes e ta keda den, so como bo keda den. E mountain bike, e bonito mountain bike, pero a keda den atrobe. Des ora nan a bisa, otro aña si bo bai rifa locual sea den seti weta bo sa rifa pa di mama. E premionan por kisas bira mas hopi pa e proximo biaha, no? Si, dus esei nos ta wak ki nos hasi pa otro aña ke e directiva wak kiko nan kier. Fantástiko. Pa nos resumí e henter esaki, nos televidentenan kiko nan mester pa nan por haña un kalender i kiko nan mester pa logra haña un rifa tambe pa nan por partisipá. Nos nan por yama semper òf WhatsApp na 568 2446. Einan WhatsApp, pasobra durante e dia bo ta trahando, bo ta kosera, si bo manda un WhatsApp of via e Facebook page di Brazil Taekwondo Stichting por manda un messenger y semper un hende lo por contesta. Y ami ta riba caya semper, dus ami semper tin kalender den mi tas cu mi cu bo por pidi un kalender, pasobra un bia pasa mes un manera para mi, ey mi ke mi kalender. Si, si ta un vaste klant, si ta, si Roosevelt ta un homber cu tur aña ke su kalender. Hopi bon. Bo mensahe pa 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 e pueblo di Aruba, mayornan ku tin nan yunan serka bo i esnan ku ta pensando pa pa join tambe. Bueno, tur tur mayor ku ke hinka nan yu den kualke sport of arte marcial of taekwondo, nos tin dje skol na Aruba ku ta partisipa ku ta practica taekwondo, se nan a kuminsa fe norte na San Nicolas. I semper riba Facebook tambe bo ta wak varios kos ku ta propaganda nan lèsnan di taekwondo riba na na Aruba i djei nan ta wak unda e ta sigui bai rápido pero anos si den taekwondo di Aruba ta eksigí e trainer mester up to date i nan tin ku bende ariba pasobra bo no bende bo no ta biaha. Asina ta. Si pasobra e no ta kinan no tin voortrekkerij no ku no ruman e ta rei pa un lei pa tur. Exactamente. Si. Alberto, hopi hopi danki. Si mi no wak bo mas e aña aki, laga nos bisa un bon celebracion di fin di aña, un bon Pasco na abo famia, henter bo bo team di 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 Stichting Brazil Taekwondo y tambe cu e cambio di aña aki lo bay masha bunita pa boso y hopi exito cu boso kalender y boso rifanan pa e fin di aña aki. Masha danki Ivan pa ta akinan y den bo espacio di programa. Desea tur hende fonan cu nan no wak nos mas durante e aña aki, pero nos ta bay ta riba cay Sí, tur e nos ta dianan riba aki, cay. nos nos no ta bira invisibel. Exactamente. Danki no. Danki, pasa Nos ta bon. tene di bo despues. Cu esaki nos ta cera e segmento aki, nos ta bay pa nos cushina. Nos amigo Jeffrey La Rosa, bum bum bum, tin awe bala di batata. Bay ki come un bala di batata? Ainda no. Ainda no? Laga nos ban wak con nos amigo aki ta traha e bala di batata aki. Ban, adelante. Y feliz mainta, danki p'e pase, danki p'e pase. Awe nochi no, awe di di dia nos tin un dushi kos pa boso purba. Nos ta bay traha un bala di batata. Sí, mane bo tene bala di batata. No e batata aki, pero e aardappelen. Bo sa? Ok. Kiko nos hasi? Nos a koy tres batata kortá chikito, nos a pone nan herbe ku un tiki salu. Alright? I bo mesa. Ya e ta kla kaba kinan. Nos ta koy nos nos baki, tira nos batata, batata aardappelen. E yama aardappelen, no? I nan ta bisa mi si tambe. Alright. Nos ta bisti nos handschoentje. Juist. So nan, la, duna boso comentario na nos, na nos amigonan di Telaruba. Kon bon bo sta haya e, e pita segmentonan aki. Alright, nos ta kohe, nos ta kusa machiká e batata. Nos ta machiká e batata. Asina aki, oh. Ah, sin rabia, sin rabia. Kòrda bon, ora bo ta traha ku amor, kuminda bo tin ku traha ku amor. Ku amor, asina aki nan. Meskos bo ta tene kurason di bo man. Ta berdad, Hubert? Ate? Bon. Alright. Oké, nos tin nos batata. Nos ta kita nos hanskun. Nos ta pone nos batata machiká un banda. Alright. Nos ta bisti nos otro hanskun atrobe. Wak un, den un rato bo ta traha algo ku abo ku bo yuna por sinta na kas, sinta wak nos mainta trankil i enjoy e dia. Ya? Ya, ok. Nos ta koi nos sausage nan. Sausage nan nos ta korte den un, Den dos, den dos, asina ki nan. Saki nos ta bai bruhé den e batata. Ai, bo sa kon dushi koki ta. Bia pasa ma trahe pa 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 Hubert, Hubert a mane. Ey, na un na unda ba kumpra koi? Mester a bai te su kas bai trahe pe. Ta kòrda di Hubert? Ok, wak, nos ta kòrtando asina ki nan. Juist. Hey, na, pa bien na tur e muchanan ku ta pasando nan examen tambe, nan tin nan examen. ta pasando den na APE ke men shonnan kontento kontento di skucha esei i nan ta pasando ku éksito. Ok, anto awor ke nos ta be kòrta nan chikitu. Kòrta nan chiki chiki. Asina ke nan, juist. Ok. Kòrta nan chikitu. Un dies di mes ta ok. Esaki ta bai duna e sabor straño ku bo ta bai haya den bo boka un djis. Anto nos ta tira tambe parmesan cheese. Parmesan cheese, despues nos ta mar'é ku cornstarch, tira nos parsley aden. No ta koe wega. Masa, macha duchi mes. Alright? Alright. Bosa ken ta gusta come es e sausage aki? Ivan. Ivan ta gusta come e sausage nan aki. Ora bo, ora bo, ora bo sa wak bon tira Ivan, bo ta come sausage. E ta bisa bo polaga. Alright. Nos ta corte asina aki nan, chop un biaha mas. Mas chikito bo chop ta miho. Alright. Sa ke nos ta kohe, nos tira den e batata. Boom. Boom. I e último, boom. Juist. Nos ta kohe nos parsley, chop e. Asina aki nan. Nechi, nechi. Wak pa boso no daña boso huña así, no? Que ven, boso corta boso huña. Guarda na e damanan. E hombernan, ai, a, a nos corta nos man, nos ta bati nos man, asina ki nan nos ta sigui. Ok, alright. So tira boom. Boom. Y e último boom atrobe. Boom. Alright. Oke nos ta kohe parmesan cheese. Baja di, baja den dje. Asina aki. Pero nos ta kohe nos cornstarch. Tira nos cornstarch aden. Esaki ta esun ku ta bai mar'é. Ok, e ta keda meskos ku manera ku e cheese balls nan òf kroket nan. Pero esaki ta di batata. Esaki ta bo bo p'e mes aye pa kome ayo blutu. Alright. Ak, asina ki nan. Nos ta siguié. Aki. Wak, ta loko pa bai seke bo pie kaba di. Alright. Mientras tanto ku mi ta loradi, mi ta kohe un planchi. Nos ta sende nos stof. Asina ki nan. Nos ta kohe nos azeta. Vegetal asina ki nan, nos ta dale. Tire. Tire den dje, laga e kenta. Eso. Amo dushi swa. Si bos por haya holó ku mi ta halando, hayando ginanan, ta un holó di perfume. Perfume di du, kuminda dushi. Alright. Trobe asina kinan. To awor kinan bo ta kohe, bo ta bai traha un bala. Ok. Traha un bala di dje asina kinan. Eén, één balletje. Maar bij het tweede balletje. Asina Twee balletjes. Asina kinan. Saludos pa boso tur ku ta wak wak e programa. Danki. Esun ku ta apoyá Mi Kushina ku Jeffrey tambe, masha danki. Alright. Ok. Oke tur hende ta puntra ta na unda bai e produkto ni. No safe moro. Alright, nos ta sigui. Asina ki nan traha mas bala. Nos bai traha un par un par di bala pa boso wak kon bunita e ta e ta keda tambe den un tayo. Masha sexy mes. Of of kon nan ta bisa leuk. Leuk. Alright. Asina ki trobe. Wak aki. Netjes. Netjes. Cuando nos tin aki seis, sa traha cuatro mas. Man traha cuatro mas. Traha cuatro mas. Abo, abo na cas, e por sali bo mas que seis, no? Pero awor ki nos ta traha cuatro, so bo mesa. Nos tin cu cumpli cu e balanan keda nèchi. Alright. Sino aki nan. Ta bira 4, 5, un mas. One for the road. Sino aki nan. Anto wak kon, wak kon, wak kon e ta keda, no? Wak kon e ta keda. E ta keda echt mará na otro, stijf. Echt un bunita bala. Ok. Juist. La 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 le la le la le. Ui, ui. Alright, sa nos ta serio un tiki mas. Wapa oro ku bo ta loresi bo pake si, no bai hasi manera chomeme, no? Chomeme ta hasi suave suave, ok. Sine sine kinan. Nos ta koi un tiki di dje, tir'é den azeta. Ui, azeta kla kaba. Alright. Awor ke nos ta bai tir'é. Nos ta bai tir'é asina kinan. Wak oki. Wak. Ah, mi ta bisa bo, no? Bo sa ki kiko tambe ta bon? Mane meimei. Si bo por tira keshi meimei, tambe. Alright. Ok, esaki nos ta ruim op. Nos ta ruim op esaki. Wak den un rato, di menos ku di 5 minuut, wak kon bo ta hasi un un appetizer, kaba ku bo yunan, sinta wak Heidi of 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 Pinocchio. Bo sa? Abuelito de mi tu. Ken se ta? Ken se ta? Ah. Ja, y, y naturalmente, mirando nos mainta, estamos con más gana. Y van con Xiomara. Mooi, no? Alright. Ok. Sa que nos ta coger. Que wa que la cosa es coloca. Wa coge. Ay, no. Basta no tin biami te bisa Jeffrey. Botei, ruman, botei, botei. Wa coge. Si abo, abo na cas que come bali batata, ateki. Den un rato. Wak. Bo ke bo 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 fry den fryer tambe, no? Pero ya, awor ki bo bai hasi un fryer, fryer ta bes bo asina hopi di azeta. Wak esaki. Wak kon nechi. Nechi. Koke ta leuk, man. Ok. Awo, awo, awo ta bisa, homber, ku den man cayente azet. Ruman, ora bo tin trabou aki, e, e, e candela ta hasi bo nada mas. Ah. Ay, mi Dios. Bo no tene nada, no? Alright, nice, nice. Mooie kleur, man. Wak un nechi. Wak un nechi den un rato. Olo ni. Alright, nos ta coge. Saca nan, pone riba un paña pa kita e azeta. Azeta di mas, nos ta paga e stof. Juist. Juist. Oh my God, e koki ta. Rumannan, si bos ta kere, ta wega mi ta hasi, no? Nos ta kohe nos tayo. Nos ta kohe tayo echt lief. Nos ta pone asina kinan. Asina kinan. Pone riba dje. I shonan, boom, boom, boom. Wak un koki. Anto no ta no ta gana gaña bo, no? Wak koi ta habri paden. Wak, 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 wak. Uy! Ba gust'é, no? Shonan, te otro biaha. Saludos! everything to you. You say you want something new, and it's breaking my heart you're leaving me. Baby, I'm grieving. But if you wanna leave and take good care, hope you made a lot of these friends out there. But just remember, just a lot of it everywhere. Oh, baby, baby, it's a wide world. Hard to get by just upon a smile. Yeah, man. Oh, baby, baby, it's a wide world. So I will remember you like a child. You know I see a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two. Because I never want to see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave and take good care, hope you met a lot of best friends out there. But just remember, just a lot of it everywhere. Oh, baby, baby, it's a wide world. Hard to get by just about a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I always remember you like a child, girl. I saw that girl call my music when I silent. Come on, a girl call my baba that one wine. Somebody on my music when the reggae's don't stop. I say that girl, come on, sing a rock on the dog. Somebody on my mummery, my mummery, my mummery, my mummery, my mummery, my mummery, my mummery. Bombastic girl, I said that girl, come on and style it, yeah. Oh, baby, baby, it's a wide world. Hard to get by just about a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I always remember you. I always remember you. I always remember you like a child. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas. La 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 i tur hende ta kontentu. La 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 tesorito ta master. Banco di Caribe. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Y nos ta continua cu mucho mas awe den nos mainta full entertainment cu nos tini. Nos ta alegra bo mainta, bo dia y bo weekend tambe pasobra nos ta na inicio di un otro weekend. Nos ta gradici di bera Jair cu Tico tremendo. Boso kita mita e zuiver di nan? Bo ta wak con Jair ta enhance haci e musica mas zuiver y bo ta wak Tico ta hinca su jeito den dje pero loke mi ta haya mas grei cu nan a bisa mi nan yun di dos no a train hunto. Ke men imagina bo con zuiver nan ta zona sin a train hunto. Awe mainta. Imagina bo de gaina ki train, mi ke menta, live in concert ko ki tin ku bai. Pero pa awe mainta mi tin e honor di kombersá ku Wetele Kruis, ora bo wak Monique, pasobra nos kier bin trese na konosementu di pueblo di Aruba algu ku ta pasando e ultimo tres luna ku m'a keda babuká ora Monique ta bisa mi koki. Pasobra bo sa dikon? Wetele Kruis ta bin ta hasi hopi aña kaba ta trahando preventivo, no kurativo, preventivo. Pa nos evita cu nos ta haya tienermoedersnan, ok? Esey nos tur sa pakico nos tin papia awo riba dje. Pero loke ta spanta mi un poco ta cu apesar di tur esfuerzo di carusel, di bay scolnan, di bay diferente presentacion, charlanan cu nan ta duna, workshop, toch ta parce cu tin algo ta bay fout den nos comunidad. Ta parce cu toch Mi no sa kon pa bisa esaki si ta mayornan no ta paga tino riba loke nan yunan ta hasi of e yunan ya no ke skucha mas, pero esei den tur epoka ta asina. Pero loke ta straña mi ta kon bo por bisa mi no por ku mi yu mas. Si abo un por ku neshon, ken lo por ku bo yu? Ta dibe ta. Monique danki pa kompaña mi. Aha, un felis mainta Xiomara. En berdad e musica baha hopi bon. E ta relax pasobra den e trabou no asina pisa, asina duru ku nos tin. I foral e ultimo tres lunanan aki, of e tres lunanan ultimo di aña, nos a ripara ku tur aña ta mesun kos. Diripiente tur e kasonan ta bira asina komplika, of laga nos pone mas komplika. Mi nos no por papia di tienermoeder so. Nos awor aki na tienermoederafdeling a breid un tiki. Nos ta papia tambe di tienersnan ku nos ta haña pa duna coaching traject ku nan of hasi coaching traject ku nan en verband ku nan gedrag pero tambe nan na seksualiteit asina onverantwoord. Dus esei ta hasi ku e parti ku nos tin den balans of nos tin kontrolá, bon kontrolá Ta e parti di tienermoeders, pasobra na momento ku nos ta haña un tiener, nos ta kuminsá ku ku e tiener i nos ta duna el tur e guianan pa prevení pa e no yega na un embaraso no planiá. Te awoki nos tin 30 tienermoeders registrá, dus nos tin un luna mas, dus nos ta hopi nos ta keda bou di 40. So aña pasá nos a sera ku 40, dus nos ta hopi nos ta keda te 40. Pero sí e problemanan mas grandi awoki ku nos ta konfrontando kuné ta e tienersnan na momento ku nan ta kaba nan zesde klas i nan ta drenta na voor voorgezet onderwijs, dus nan ta kambio na di kurpa na momento di mucha i bira un puber i nan nos ta hañando awoki na na nos problemanan mas grandi. Tienermoeders nos tin el e bon kontrolá, pero e parti di tieners awor aki na nan ta un parti di un problema hopi grandi. Kiko ta e problemanan ku bo ta konstatá e ultimo tres lunanan ku ku bo ta bisa Bo sa, esei mi kier a menciona tambe, cu varios biaha Monique ta ta poni pa bini, pa bin di entrevista, pero Monique ta haye asina cu hopi caso cu e tin cu sali bay, bay atende casonan hopi pisa cu tieners, cu e no por a yega show. No ta pasobra e no ta ta kier, Monique a lo bin, no, ta pasobra e ta hayele, cu e ta deal den e tres ultimo lunanan aki, ojalá atrobe cu cifranan keda abao, Pero mi ta puntra mi mes, dikon Monique? Kiko ta e kasonan ku bo ta haya bo kuné ku Dis duna nos un bista un rato pa pa hende, tur hende ku ta wak nos por komprondé ki ta pasando. Ok, awor aki nana loke ta un trend ku nos ta topa kuné ta ku hopi tienersnan ku eigenlijk ora ku nan drenta nan puberteit nan ta eigenlijk nan no ta loyal mas na nan mayornan, nan no ta sigui e reglanan Of bo ta haña muchanan ku no a lanta den regla, no a lanta ku norma i balornan, no a lanta ku balor propio, anto manera ku nan drenta e puberteit, e hormonanan ta bai, nan ta bruha mal bruha, i e ora ei bo ta bai haña ku nan ta bai rebeldiá. E ora ei kiko ta pasa ta e e amigonan, e peer pressure ta bai hunga un ròl hopi grandi. Na momento ku e muchanan duna òf tona un sierto komportashonnan, Mayornan no por ku neli. I manera ku mayornan no por ku nan, tende, e ta, nan ta schuife ariba instansia. Mi no por mas ku mi yu, ami no kier tin, no kier deal mas ku nan, ku neli, ante ora ei boso wak kiko boso ta hasi kuné. Pero e no ta bai asina i nan. Ke ben habri man, entrega boso yu. Juist, korekto. Pero bosonan no ta ken pa forma e mucha. E ta bin di un un hogar E ta bin di un voogd, ban pone asina. Kisas no e precisamente mayor ta lant'é, pero kisas un wela, un tanta. I by the way, mi ta comprende asina ora cu e omanan of e tantanan bisa esunnan cu ta voogd anto di mucha bisa cu e no por wak mas p'e, pasobra realmente No ta nan tarea tampoco. E ta tarea ta keda di e mama primeramente yama. Mi sa cu tin bon tatanan tambe cu awendia tatanan hasta ta keda voogd di mucha, lamentablemente pa bisa esaki tin tatanan cu ta mama tambe. Pero mi punto ta, con por ta abo cu ta mama, cu bo tin e responsabilidad di lanta bo yu, bo ta laba man, Bo ta laga pa otro hende lant'é i otro hende, kisas por ehèmpel wela, nan ta bai otro generashon atras ku nos, nan a wòrdu lantá otro manera, nan ta wak bida otro manera. Nan no ta komprendé muchu tampoko, me e bòtsing ta kuminsá einan, bon por kulpa nan, nan generashon no ta di nos, anos ainda por kijk door de vingers. Es ku ami ta bisa esaki di eksperensia propio, pasobra ami a wòrdu lantá di un mama hopi hopi streng te awe, e ta wak, e ta bisa, aha, pero e ta, mi ta bisa atrobe, kon por ta ku bo ta bisa, habri man bisa, Laga instancia, laga hende lanta mi yu pa mi. E no ta bai asina, Monique. No, corecto. Xiomara a menciona un bon puntonan pasobra locual cu nos ta topa hopi laatste tijd ta cu mayor, mamanan no ta den beeld. Esun cu ta keda cu e custodia of laga nos bisa cu ta keda na encargo di e yu ta hopi biaha tata. I e nannan hopi biaha bo ta wak, ok, unda e mama a keda, unda e moederrol a keda. Esei trobe ta hasi impact ariba e mucha. So na momento ku e mucha ta mira ku e mayornan por ta nan ta nan ta pleita ku otro, nan ta bringa ku otro, nan ta maltrata otro, e mucha su celebro ta kapta tur kos. E mucha ta haña asina un impact ariba djele ku e ta bai kuminsá dor ku e no ta E no ta haña e atencion of e situacion, e no kier mira su mama cu su tata pleita of bay fe otro, e ora bo ta bay haña cu nan ta bay rebeldia. Pakico nan ta rebeldia? E ora nan ta busca e atencion, pero nan ta busca op un verkeerde manier. Ante e nana bo ta haña cu mayornan no por deal cu neli, of nan ta schuif e problema un ariba otro, sin tene cuenta cu e yu. Dus, pa bo via, dus duna otro culpa sin cu bo ta bisa bo sa la nos ban traha hunto pa cu e yu pero nan no ta pensa e momento ariba e yu nan ta pensa riba. Haci tur e cosnan aki dilanti di e mucha. Juist, corecto y esey tambe locual nos ta haya nos ta haya hopi muchanan cu ta haya problema ora nan ta puberteit door di un vechtscheiding of bo ta haya cu ora cu mayornan ta pleita cu otro huiselijk geweld asina pisa. Sin tene kuenta ke yu ta inana. Òf bo ta haña ku nan no ta duna e atenshon. Dus bo ta haña ku nan ta yega kas, nan ta baña, nan ta bisti i nan ta bai. I nan ta laga e mucha achter. Nos ta topa situashonnan unda muchanan nan ta laga muchanan nan so na nan kas. Dus muchanan e ora ei unda nan ta bai buska e atenshon, unda nan ta bai buska e protekshon? Ariba kaya. Anto tin biaha e por bai hopi robes pasobra bo ta bai, nan ta bai den e e mal ambiente. E grupo negativo ku ora ku nan ta duna nan e atenshon esei nan ta grab ku no ta atenshon positivo pero negativo. I esei ta pone atrobe bo ta den parti muchu muhé anto ku nan por sali na estado ta uni muchu hòmber no sa ki ta pasa ku nan gang bai bende droga den arma Pasobra esakinan ta e tipo di muchanan ku no ta haya atenshon. Anto esun riba kaya ta reclut nan, nan ta recluta nan. Anto bo ta bo ta haya tur e problemanan aki. Anto p'esei mi ta bisa no, nos ta kore bisa si e mucha a hasi algo malo, ser'e na kia tira e yabe afó. No, ami ta bisa saka e mucha, pone e mucha drecha, bai, bo sa bo ta buska unda pa hinki'e den dje ku nan ta papia kuné drecha e mucha, si e tin un futuro, anto hinki e mayornan den kia si e tira e yabe afó. Pasobra ta e mayornan ta responsabel pa nan. Ningun baby no a nace malandro, criminal, e no a lanta gangster, rapper, rapper criminal, pasobra awendia ta esey nan ta purba imita. Ningun di muchanan aki no a nace asina ey, Monique. Ta e formacion cu nan ta haya ta pone unda e mucha ta awe. Ya, corecto. Y esey trobe nos ta keda implementa, p'esey nos tin e opvoedcommissie unda tur e instancianan cu ta traha cu mayornan cu yu pa duna nan tur e charlanan, tur e toolsnan con pa bo Traha ku bo, òf ya eduká bo yu na un manera sano, fe trempran. Wak, ora ku nan ta den nan kinderjaren, ku nan tin un problema, nan tin un trauma, nos por traha ku nan. Na momento ku nan drenta nan puberteit, e ta bai hasi nos trabou mas difísil, pasobra no ta tur ora e ta fásil pa bo trata. Dus e ora nan tin ku bai hoger op, ya. Tur e, ya, bo tin e psicologennan, e psikiater, tur ta man yen pasobra nan no tin lugar pasobra e kasonan ta bira dia pa dia mas hopi. Dus si nos no ta traha na tempu ku e muchanan ki duna nan e e edukashon manera mester ta, kiko nos ta bai haña ora nan drenta puberteit i ora nan bira volwassen. Dus e nanan ta unda nos ta wak awor ki wak. Awor ki nana, dus den e aña ki nana lokual ku nos a señalá ta ku trobe nos ta mira un. un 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 dep atrobe den muchanan ku diestres aña ya kaba nan ta aktivo kaba. Dus manera nan kaba zesde òf tin di nan den zesde klas bayendo pa e eerste voorgezet nan ta aktivo kaba. Hopi di nan no ta wak ku e e konsekuensianan di ta aktivo i sin husa protekshon. Dus un malesa transmití. Nos tin un par di muchanan ariba edat yòn ku tin een òf ander malesa transmití seksualmente. Dus e ora ei lokual nos ta hasi ta ku nos ta duna esakinan adelantá kaba na skolnan pa e muchanan, pero nos ta bai mas kon nos ta bisa nos ta laga nan wak plaatjes, nos ta laga nan kiko ta e konsekuensianan. Pasobra bo bisa nan nan haña un malesa, nan ta pensa mi ta, no, nan ta pensa mi ta bai dòkter, mi ta haña un remedi i mi ta kla. Pero no ta asina, pasobra ki tipo di malesa e ta, si ta un malesa viral, virus, òf bakteri, virus bo no ta kura nunka mas di dje, bakteri bo por haña antibiotika, pero si bo keda ku e mesun persona bo ta bolbe pega kuné. Dus e konsekuensianan nos ta richt mas ariba dje durante nos charlanan. Awor Monique e pregunta hopi importante, mi ta kere Monique pe aña aki bo tin ku bin para biaha mas, esei mi ta bai mark'el den agensia, Monique tin ku bin bou. So ta hopi pregunta tin i mi ta bai probecha tambe di tur esnan ku mi ta sigur ku lo ta mandando pregunta tambe pa mi awor. Monique, kiko nos por hasi? Kiko, por ehèmpel, si awor aki un mayor òf famianan òf esnan ku ta wak ku nan tin un tiener, nan ta bisa bo sa, nos ke evitá ke ta bai den mal kaminda. Anto nos ke boso papia ku nel, nos ke boso yuda nan o mustra nan riba e konsekuensianan. Por hasi esaki unda nan por kontakt bosonan? Sí, sigur ku sí. Wak, mayornan por buska tools, a buska informashon, sa ke fundashonnan, mane fundashon pa nos muchanan, tienda di edukashon, pero mas gerek si nos ta bai papia ariba, laga nos bisa, oke, bo ke bo ke pa mi yu wak e konsekuensianan di, por ehèmpel, un un komportashon ku por yega te na un embaraso. E ora ei por tuma kontakto ku mi, nan ta bin serka mi, ke yu, mi ta pap mi ta indiká nan ku tur e konsekuensianan ku esaki tin, mi ta laga nan wak tambe kiko tur tienersnan a pasa den, dus ehèmpelnan, nan por kontakt mi na dos ocho un kuarenta i sinku binti dos, mi ofisina ta na Wit Gele Kruis Sabaneta, i inana nan por pasa òf nan por yama mi, mi ta hasi afsprak, nan ta trese nan yu, mi sa haña tambe mayornan ta trese un grupo di amiganan, anto mi ta splika nan kiko ta embaraso hubenil, kon kon kiko ta pasa ora bo tin un relashon I tambe importante ta, pasobra hopi biaha muchanan ora ku nan no ta haña atenshon na kas, nan ta bai busk'el, nan ta haña atenshon di un gai. Anto nan no ta ser rekonosí, laga un amigu promé. Mesora nan ta bai kaba na e akto seksual, pasobra pele e gai ta stim'el, e gai, i terwèl ku e no ta asina, bo tin ku buska promé. Manera nos ta bisa nos bewuste keuze maken di un partner. I ki purá bo tin? I bo no mester bai kuminsá Pa bo tin un partner, un amigo, bo sa sera konosí kuné. Wak kiko tin rondom di djeli. Kuantu mucha muhé, nos ta haña mucha mucha muhé ku ta sali na estado di e gai, pero e gai tin un otro mucha muhé na estado. Bo a sera konosí kunele, bo sa kiko tin tur rondom Hopi di biaha dje. ni nomber di e gai nan no sa, Monica. Ni adres nan sa, Ni ni sa adres kiko e nan sa, gai ta di hasi. kua famia e gai ki ta bini, nan no sa ni kon yam'é. Anto ya bo ta bai tin un relashon ku e persona ki kaba? No. Mi ta kere kinan tambe mayornan atrobe. Mi ta bai na e famia, e nukleo familiar pa mi ta hopi importante. Bo mester papia ku bo yunan. Mi sa ku ora nos ta papia riba seksualidat, hopi hende ta, no, ami no ta papia ku ku mi yu. Mi sa ku e ta un poko awkward, mi sa, pasobra mi tambe ta mayor, mi tambe pasa den dje, pero bo tin ku hasiel. I si bo no sa kon pa hasié, by the way, bèrdat tin otro fundashonnan ku ta yuda bo, ku por intermediá, pero bo mester por papia kon nan ki, ta bo yu e ta. Si bo no ke pa otro hende papia kuné di e kon nan ki, mihó abo papia kuné. Pasobra otronan no lo bai papia e bèrdat kunele. I nan ta bai mustr'ele, ey no, abo sa praktiká sèks ta manera un deporte awendia. No, e no ta bai asina. I bou di e muchanan awendia, e peer pressure ku Monique ta bisando, no ta e peer pressure di mi tempu òf di Monique su tempu, no, ni di bo tempu. E peer pressure ki ta fatalísimo, ta pió ku nunka. Pasobra nan ta pensa ku nan ta biba den un style di reality show, ku nan tin ku kada rato ku nan wak un guy, aha, bai drumi kuné. E no ta bai asina, shona. Pasobra nos no ta papia ni atrobe di embaraso no deseá, nos ta papiando di enfermedat ku Monique ta papiando di dje. Ku esaki por afektá e mucha barbaramente. Monique hopi di nan no ta ni pensa me, ah no, Ora mi drumi ku e gai, no, e gai ta parse un gai limpi, nèchi, nèchi gai. Bon sa ku ken tur e tin relashon. Anto ku ki malesa kisas e ta un portador di dje. Ken tur e kone ki mucha ki ta hasi kos pa hasi i despues nan ke yora, nan ke lamentá. Ta p'esei ta importante awendia pa nan tuma kontakto ku boso nan. Boso tin ful un tim pa guia nan. Sí, sigur. I wak, e importante di e coaching aki ta no ta solamente bo ta bai bisa ok bo ta aktivo, ok ta un anti, no. E importante ta ke kiko bo kier. Nos ta kuminsá di informá tur kos ku ta rondom di seksualiteit. Seksualiteit no sekemente e akto, pero tur lokual, bo kambionan di kurpa, bo menstruatiecyclus, e parti kiko bo kier den bida, ya, dus kiko bo ke logra den bida, kon nos ta bai yega inana. Dus stap pa stap bo ta bai pa laga e bira konsiente ariba aktonan ku bo tin pa pone den balans kiko bo kier den bida. Ya, bo ta haña hopi biaha muchanan ku no ta bai skol mas, nan no ta kaba skol, kiko esaki ta signifiká pa bo? Dus si, si mi haña un trabou, laga nos bisa bai traha ta esei ta lokual bo ke, por ehèmpel na hotèl, esei ta lokual ku bo ke traha, despues bo ta haña nan ta keha, trabou ta hopi duru, na un edat hopi yòn, diesshete aña bo ta bai traha, no diesshete aña bo mester ainda ta por ta studia. Korekto, anto kiko bo kier bira den bida? Nan ta wak e e e e e e caminda asina largo, pero nan no ta wak e bijvoorbeeld ok e caminda ta largo pero mi ta bay p'e. Nan ta wak awokinan, pa awokinan, pero nan no ta wak pa mañan. Juist. Y hopi di nos tienersnan ta ta Y y ta bo sa pensa loke mi no asina ta ei. comprende di nan ta cu e caminda e ta me largo of mihor dicho e caminda ta bira dobel ora bo bay traha anto bo no tin diploma. Pasobra pa bo por logra na e hefe, kisas bo ke bira un dia hefe, Bo no ta bai logra sin diploma. Bo tin ku bai pasa por lo menos diesinku, binti aña trahando masha duru me pa wak si por si akaso bo eksperensia, no diploma, lo yuda bo yega na un posishon mas haltu. Ke me kono ke muchanan no ta pensa, siendo ku bo diploma, bèrdat bo tin ku studia un poko, pero despues a taba den un bon posishon, a tabo e nana no mester wara binti, trinta aña pa bo bai un bon posishon. Bo tin ni kaba dor di bo diploma. Siendo ku bo si bo bai hasi konan aki deskabeyá, pensa bo bon. Bo por logr'é, nos no ta bisa bo ku nò, pero e ta bai ta hopi duru, shon. Si bo ta keha kaba di ai skol ta duru, anto ku un yu ku bo no a pensa, bo no sa kon palant'é, ta bai ta mas duru pa bo logr'é. Pero tambe bo ta haña ku ta otro muchanan ku ta pensa tambe ku, si, pero pakiko mi tin ku studia? Si mi tanta tin un kas di dos piso, pero e no ta traha. Pero trobe mi di kuné, oke, di ki forma e ora ei esei a bini? Dus bo ta haña ku nan ta nan ta kies pa e gemakkelijke weg, dus gana plaka gemakkelijk door di bijvoorbeeld di bai bende droga bijvoorbeeld. Of atraká turista, kual nos ta wak masha hopi mes ku ta hobennan ta sende koki, dañando e nòmber di Aruba, hasiendo un daño hopi pisá. Anto by the way, nan gara bo, awendia hues ta baha pisá riba muchanan aki. Doesn't matter ku nunka bo no a kai será. Nan ta baha pisá pasobra bo ta touch e úniko industria ku nos tin, e úniko pilar ekonómiko. Ke men tur e konan fásil ku nan ta gañá bo, konta bo, ku bo ta bai haya plaka pa kumpra tur e konan di marka ku bo ke pa bo logra ta un magnate na Aruba, lubidá. Esei nan ta kuentonan, manera ta bisa, di Cartoon Network bo tin ku wak. Pasobra e konan aki no ta bai den realidat. Sí, i nos tabata tin aña pasá, nos ta tin e vakansieplan, nos a kohe ègt Pari, un par di muchanan bou di dieseis aña, dus entre diestres dieseis aña ku no ta bai skol, nan a bira drop outs, òf muchanan ku ta rebeldiá ku gedragsproblemen, anto nos a hasi un vakansieplan. Nos a nos a haña plaka for un service club, anto nos a laga nan. Nos a kis pa pa bai parti nan kamindanan unda ku nan por siña pa mira kiko ta e konsekuensia di un komportashon. Anto un di nan ku a hasi impact ariba e muchanan aki i ku nan a keda kòrda, pasobra tin hende Mi tin nan den behandeling. Ta muchanan ora ku nan a bai e parti di polis. Nan a haña promé un charla di di Janine Rodriguez over di e konsekuensianan di un bida riba kaya. Anto despues nos a bai ku nan, nos a bai ku nan na wari polis, anto einan nan a haña informashon di kiko ta pasa ora ku bo a hasi bo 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 komete algo un delito e nan mag nan ta ta por a bai den e e e outo ora ku nan ta transporta hende dus esei a hasi un impakto dus kada bes nan ta keda papia ora nos a laga nan evaluá ku nan mester a yena lokual ku a hasi impakto mas grandi riba nan i ku nan ta neem mee tabata e parti di polis. Esei ta ta top number uno. I mi ta kere ningun di nan lo kier ta den e auto ei despues den e sèl ei. Despues tambe bo ta wak ku riba tur kaminda nan a filma bo, nan a graba bo, tur for famia, bo frensnan, asta hendenan ku bo ta stima ta bai wak e koki. Ta bai wak bo mal komportashon kiko bo a hasi. Anto kon aki bo por evitá nan dor di no bai den mal kaminda. Dor di no kana den e grupo di persona ei. Bo no ta popular ki bo ta worry, no ta popular. Abo e muchanan ei no ke no ke kana ku bo, no ke papia ku bo, mihó ainda di loke bo a skapa bo a libra bo kurpa di dje. Ami asina mi ta ta wak semper i te awe, mi ta bisa mi yu, no laga niun hende kras den bo selebro. Dios a regalá bo un selebro ke ta di bo, siña pensa pa bo. Bo sa kiko ta bon i malu, bo a siñ'é, bo sa masha bon tambe ku e konan ku bo hasi ta bai tin konsekuensia pa bo, bo sa. Wel paki bo ta hasi ashon? Ban evita e konan ki dor di pensa un tiki i dor di tin pasenshi. Bo kier bo kier bo kier tin un pareha? Warda te ora bo tin edat e ora pa bo drumi kuné. Bo por tin bo por tin bo boyfriend, bo girlfriend, pero warda shonnan. Bo no tin purá. Ki purá bo tin? Ta apenas bo ta kuminsá biba shonnan. Danki Monique pa kompañá mi. Nos ta bai hasi un otro afsprak paso mi ke trese mas konseho pa nos mayornan òf pa esnan ku tin voogd di nos muchanan. Mi kier pa nan tambe sa ku nos ta komprondé bo. Nos no ta bai sinta husgá bo zomaar. Klaro, ku si bo ta laga e mucha bai den mal kaminda, mi ta kere yu hende lo bai aplaudí bo p'esei. Pero nos t'ei pa yuda bo pa asina huntu nos por tin e muchanan ki riba bon kaminda. Ey brother, mañan ami ku Monique nos ta bira hende grandi. Ku Dios duna nos bida i salú. Pero ta nan tin ku take over. Anto nos tin ku pone nan riba the right track. Pa awor aki nos ta bai pa nos tuintje ku Giovanni i aki rato nos ta bek. Kerido televidentenan, bon bini na un otro edishon di Nos Tuintje ku Gio. Awe nos ta kinanan pa nan un bunita Ixora Ku ta e flor akinanan, Ixora, anto e ta kai den mi kura, bisiña no ta mainta to, no ori bo, ma papia ku ne kaba, e sa mi ta tene su mata nechi nechi. Anto nos ta bai kòrta e matanan pa e flornan no kai i susha mi flur, pero na mesun momento mi ta bai stèk nan. I mi ke siña bosonan awe kon pa hasi asina. Pa kuminsá nos tin ku bai wak ora bo ta bai stèk shonnan, bo tin ku wak pa bo no usa e takinan muchu yòn, pero tampoko esnan muchu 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 bieu, manera esaki. Hopi bieu. Aparte ke ta hopi duru, wak, e no tin ni bida. Esaki nunka bo por usa pa stek. Ami usa esaki. E ranta ki nan bon ta wak e bon awoki, pero e ta un tiki berde. E tin basta bida den dje, pasobra e tin blachi, obviamente, i e por krese. Pero pa proposito di stek, e ta un material hopi duru, hopi fuerte. Bo mester un material un tiki mas fini i delikado. Ku otro palabra, bo mester e dekta aki, e dekta aki. E dekta aki ta perfekto. Keme nos ta bai kòrta un par esaki, un tres, kuatro, por ta sinku. Anto djenana mi ta bai splika bosonan kon pa bo stèke, pa bo mes por kuminsá planta i komo hòbi, train kon pa multipliká flornan i matanan ku matanan di flor. Ku bo kier tin na kas òf matanan bèrdè, pero kon tal pa bo mes por kuminsá traha bo mes un matanan, pa sembra nan, traha nan, krea nan, en bes di tin ku bai kumpra kada bia matanan, ku tambe ta great, pero ta nice tambe si bo mes por eksperimentá i ku bo snoeischar libremente bo ta reprodusí matanan pa hasi un bunita hardin, ok. So era nos ta bai wak esaki, e mata kinanan, ami semper ta gusta tuma e parti di kaminda e flor ta, Mi ta bai abou ongeveer un diesinku binti centimeter. Bo ta mira tur e puntonan aki kaminda blachi ta sali? Eseinan nos ta yama nan oksel. Na mi tenele pa bosnan wak, esaki ta e oksel, ya, òf e kònòpi, e notes nan ta yama nan na ingles. Wèl, e okselnan aki ta puntonan di energia kaminda informashon ta sali manera flor, blachi, rais. Ke men esaki ta e puntonan ku nos kier wak pa nos tin nan. Dus ami ta purba semper pa mi tin un ongeveer un kuater pa sinku. Un, dos, tres, kuatro, sinku. Ke mi ta hasi ora nan? Por ta boso nan por wak e bon. Aki nan e konopi ta, mi ta kòrta nèt bou di e konopi. Mi ta kòrta. Esaki ta unu kaba. Oke. Unu, dos, tres, kuatro i sinku. Si, mi ta bai ku esaki tambe. Wak esaki tambe ta basta diki? Si, ta sufisiente bon. Un, dos, tres, kuater, sinku. Kòrta nèt bou di e di sinku, mi ta kòrta nèt abou di dje. No riba dje, nèt bou di dje. Ok, nos tin tres. Na mi wak, esaki ta un tiki muchu diki. Esaki ta un nèchi tambe, si. Si, na mi wak. No, pero esaki tin, esaki ta muchu fini. Wak mi ta splika bosnan awor over di no muchu fini ni muchu bieu i diki. Wèl, esaki ta unu ku mi no lo kier usa, pasobra e no ta bai pega. Pero esun aki sí, e pida ei. Un, dos, tres, kuater, sinku. Ok. En mi wak akinan, kerido televidentenan. Mi ta kere esaki, sí. Un, dos, tres, kuater, sinku. Ok. Kasi tur ta mesun, kasi mesun diki, manera bosonan por wak. Anto awor mi ta pidi bosonan kompañá mi pa nos bai nos mesa di laboratorio pa nos por wak kon bo ta bai prepar'é orinan pa hasi bo stek. Ok. Sintando akinan den fresco, den e patio, e veranda manera e bieunan ta bisa, mi tin akinan e sinku steknan. Pero pa kuminsá, ora ku bo ta bai stek, bo no ke steke ku e blachinan ku ta bai den tera. Mi tin un tera kla mesklá ki nan a prepará, ku ta un tera ku tin tur e material orgániko, e tin bon drenahe, e ta wanta awa bon sufisiente, ok. E ta un tera ekselente pa nos por bai stek. Pero bo no ke bai pone asinki ku blachi, esei ta mi punto. Dus kiko nos ta hasi? Simplemente ku nos snoeiskar nos ta kòrta e blachinan, no aki, no, pasobra esaki ta bai putri bou e tera tambe. Nos ta kòrta el mas serka posibel. Ay, sorry. Awor bo ta punta si, pero te con leu mi tin cu yega, Giovanni? Cuanto blachi mi tin cu corta? Wer, e regla, e truco ta normalmente cu nos ta laga entre dos pa tres blachi solamente. No binti, no cinco, no dies, tampoco uno. Nos ta laga entre dos of tres. Y esey ta suficiente locual bo mester pa procesa locual nos ta yama e fotosíntesis, ok? Nos ta wak akinan nan ta e konopi aki. Akinan e blachinan a sali. Wè mi no ta kòrt'é akinan, mi ta kòrt'é nèt riba e konopi akinanan. Dos blachi. Nos ta bai sigui pa un informashon hopi importante. Pasobra e flornan aki pa bonita ku nan ta, ora bo ta bai stèk, bo no ke usa stèknan ku tin flor riba dje. I pakiko? Pasobra tur e energia, tur e nutrishon, tur e informashon ku eigenlik E stek aki mester pa generá rais, pa generá wòrtel. Ta bai wòrdu usá pa mantené e flornan bibu mas largu posibel. I bo no kier esei. Ke men Renana nos ta kita desafortunadamente nos ta kita e flornan i nos ta bai kòrta mesun kos konsekutivamente nos ta kòrta e blachinan manera mi a splika bosonan awor. Epa. Ok, kòrta e serka di e stam i nos ta laga kuantu blachi? Tres òf dos. Unu, dos, tres. Mi skohe esaki pa mi kòrt'é. Ok. Ok. Siguiente paso ora bo ta bai stack shownan. Awor ku mi tin e sinku stacknan aki, e tera aki ta los kaba. Right? Lokual ku nos tin ku hasi semper purba perkurá pa kòrda e kònòpinan ku mi a bisa bosnan, Koko koko dèk koko dèk ta zona mane galiña. Ok, wèl esakinan ta e koko dèknan oksels na hulandes. Bo mester pone sikiera dos di nan bou tera, pasobra ta ne okselsnan i aki bou ta kaminda ku e ta bai brota reisnan. Anto kaminda ta brota reis, e mata ta bai forma un bida nobo. Ke men, ora bo ta bai pone profundo awor aki bo no mester manda e fulti akinan ku bou tera. Bo ta pone te ku kinan mes p'e cover un i dos oksel. E tera idealmente compact. Ok, tera ta bon compacta. Awor ku mi ta bai, mi ta pone te ku net riba e oksel akinanan. Mi ta bai ponele poko poko. Ya! Wak? Nechi! Nechi yu! Bon. Mesun kos, un, dos oksel. Poko poko, den e tera kompaktá. Kla. I e kos ta manera bo mes ta wak akinanan televidente, e distansia mester ta leu sufisiente for e otro pa e ori nan kada mata Tin sufisiente wòrtel rònt di dje, pasobra ora ku bo ke bai sak'el for di e pòchi aki den un pòchi mas grandi, bo tin ku bai kòrta e reisnan. Enton ta p'esei e distansia aki ta importante, oke? Nos a sigui ku number kuater, un, dos òksel, ke distansia leu for e otro, push'e bai abou te na e di dos, yes, i e último, un i dos òksel. Ku su distansia tambe leu, un òksel i e di dos òksel boi tera. Esaki ta kla, nos a pak e tera bon sufisiente kaba, ta solamente kuestion awoki pa muhe e tera di biaha, kòrda tenele den lugá ku ta den fresko òf den un afdak òf un kaminda ku no tin solo direkto ta kima riba e stèknan pasobra nan ta delikado. Ta bon pa nan tin aire i biento i sirkulashon si. Cada un dia, cada pasa dos dia bo por moha nan tambe, no ta problema. Pero e importante ta e tera mester ta un bon tera si, cu ta wanta humedad, no mester lugar den full solo, y dunele como un seis, shete, por ta ocho siman pa bo cuminsa wak cu e mata a brota blachi nobo, te ke tin suficiente reis pa bo por transplantele bek den un pochi mas grandi. Bon, shownan, spera boso a disfruta di e edicion akinana di con pa bo stek. Ta bai tin mas oportunidat ku nos ta bai ripití atrobe òf nos ta bin ku otro tipo di mata pa nos tèk tambe. Si bo ta deseá sierto mata en spesífiko, laga nos meinta sa, anto nos por yuda bo e orenanan dor di hasi un segmento den futuro. Kòrda sigui mi riba Gio Gardening na Instagram i Facebook i mi kier a gradisí bosnan pa un otro edishon di Nos Tenche ku Gio! Tremendo, tremendo, tremendo con nos ta siña planta masha masha great mes Giovanni. Gio, tremendo, masha masha danki pa enseñansa cu nos tin den nos tuintje, un segmento super super nice y mi ta gradici Gaby tambe cu ta e camara cu ta prepara tur esakinan. Nos ta bay continua cu nos siguiente invitadonan, awe nos tin Funari ta den cas, nan ta preparando pa nan tremendo celebracion, ta bay tin un actividad, nos ta papia di esey, pero muy en particular nos tin e honor awe di presenta un videoclip nobo cu clientenan, artistanan, nan tur a bini hunto pa asina aki uni y traha. Y nos tin e cantante hunto cu nos, nos tin e JDN hunto cu nos y nos tin tambe nos amiga Sheila cu tambe ta hunto cu nos awe. Sheila mi conocele asina hopi aña pero e detayenan ey nos ta bay conta djis grato. Ban wak e bunita produccion aki caminda awe. Ku honor nos ta presentá e primisia di e bunita videoclip aki ku ta hiba e título Reflexion di fin di aña. Masha masha bunita, pabien cu un bunita produccion, un produccion berdad ta emocional, un un produccion cu tin un mensahe sumamente bunita, algo cu nos tin cu refleha si cache. Naturalmente nos ke agradeci e compositor kende ta Randy de Kort, kende ta director, compositor, areglista, pianista boluntario cu a forma parti di e produccion aki y si e tempo permiti nos ta pasa un rato den tur e nombernan di e artistanan cu bo sa wak. Y hunto cu mi, prome cu mi bay cu JDN, mi ta bay cu e cantante, cu ta un gran persona, un gran amiga di hopi, hopi aña. Nos sigui ta conoce mas cu trinta y pico aña pasa, no? 36. Ah, 36 aña pasa nos ta ta tempo di radio. Si. Fantastico. Sheila ta hunto cu nos awe meinta. Sheila, bo ta e cantante. Bon dia, si, ami ta Sheila Maduro, e cantante di e cancion Reflexion di fin di aña. Magina bo cu ni Sam ta sa cu bo ta den e mundo aki di cantamento tambe. Cuanto cos mas! Yu! Sheila, na prome lugar masha masha pabien na Danki. henter e team, henter e e union cu a tuma lugar pa produci esaki, ora cu bo keda escogi pa canta. Kico ta e pensamento, e sintimentonan pasa por acabou? Wel, na Funari, ami ta e cantante di e grupo cu nos tin na Funari y ora cu nan a acerca mi bisa mi, Abo ta bay canta e cantica? Mi di, Wow, great, m'a acepta di biaha paso ya, e ta e ta den mi pa cant'e. E ta bien bunita. Si, ora cu m'a scucha e letranan, Masha masha bunita mes e mi di ok mi ta bai hasi mi best y el a aina einde el a keda masha masha bunita mes. E ta cuanto dia di trabou tin aki na Inca? Bon so normalmente na Funari nos ta train tur siman anto a base di tur e simannan cu nos a train y ora di bai pa graba e cantica ta un Por bisa un tres siman ni nos a train. Tres siman. Sí, y djey el a wordo graba y esaki ta e final. Sigur sigur mi kier a agradeci mi amigo tocayo Ivan Cuandes cu a sa di hinca tur e henter e produccion aki den otro el a keda sumamente bunita. Bunita Laga nos ban un rato awo pa pa JDN. JDN bo ta bo ta dirigi coordina tur loke ta actividadnan. Un un dama bunita hoben Cu ta haciendo esaki pa bo tambe, pabien cu un bunita produccion final. Nos a wak bo tambe den bus. Contami un tiki bo experiencia. Bon dia, bon dia Ivan. Wel, esaki ta algo eigenlijk completamente nobo pa mi y pa Funari tambe eigenlijk. E ta algo cu nos a wak kico nos clientenan ta bon den dje y na cierto momento nos a haña un boluntario cu ta super bon den músika, unda ku el a kompositá un kantika speshalmente pa Funari i el a yega Funari eigenlijk na un momento i el a gewoon fall in love, bo por bisa. Ami ta bisa tur hende ku yega Funari ta fall in love. I tur hende ku a tende mi papia di Funari a tende esei. Hopi bon. Paso el a yega, el a tende kon e klientenan tin un talento, anto e di, Ok, el a bai, el a kompositá e kantika, el a bin huntu ku Funari, nos a hasi sierto por ta adjustment pa e por pas i despues nos a bai, nos a graba e kansion, nos a bai na studio ku Sheila, nos a bai ku Randy, nos tin dos boluntario mas tambe ku a partisipá den esei ku ta Ronnie ku George. I nos tin un boluntario ku ta yuda nos kore bus tambe ta ota parti di e koro di e kansion ku ta Rudy i mi kolega Brenda Rasmijn ku tambe ta ota forma parti di e koro ku ya eigenlijk e ta algo ful nobo unda ku mi ta kere ku tur hende ku a partisipa na dje a enjoy i mi ta spera hendenan ku ta bai wak ku ta bai tendele tambe ta disfruta di dje i kompronde e mensahe. Exactamente, un bunita mensahe sigur ku nos tin ku Mi ta mi ta sigur desde awe padilanti e ta cuminsa bay na nos emisoranan di radio. Boso ta bay ta estreanan cu ta invita na diferente emisora cu tin nan programa di di fin di aña. Boso ta invita pa esey. Sigur nos ta sumamente contento di e produccion aki. E ta un bunita bunita mensahe pero tin un meta tras di e cancion aki. Anto e meta ta un actividad cu mi ke puntra bo di dje. Promé ku mi bai na e aktividat presis mi kier duna un danki na tur e sponsorsnan ku a yuda nos pa por hasi e kansion realidat, pa por a grab'é, film'é. Mi kier a duna danki na CMB, na FCCA, Setar, George Cycle, nos tin, Sheila yuda mi un rato paso. Bon Bini Cargo y mi falta un mas. Ate. Kiko ta? E ta bin djis aki. Hopi, hopi bon mes. Ta bai tin un actividad di cual nos ta bai mustra bo tambe e poster aki. Caminda ta bai tin un actividad especialmente boso ta haciendo e proyecto aki. E kiko e aktividat ei ta? Wèl, e aktividat, manera ku mayoria persona konosé Funari pa su bazar di fin di aña, e aña aki nos a wak nos aña a bai un tiki diferente. Normal e bazar ta bai rònt di obra di man, benta di produkto, pero ya ku nos ta den e ambiente di artista nos di, no, nos tin ku bai hasi algu diferente e aña aki. Esei ta unda ku nos a bin ku e kansion. I di esei eigenlik tambe a sali nos evento di fin di aña ku ta bai ta un evento musikal, algu kompletamente diferente un bes mas. E ta bai souiso nos ta bai tin nos benta di produkto tambe manera tur aña, pero esaki ta un tiki mas ménos kompará ku promé. Nos ta bai tin benta di kuminda, nos ta bai tin nos bar I nos ta bai tin diferente persona, banda, grupo ta toka tambe. E anochi aki nos ta bai tin Randy mes ku su grupo, e kompesator di nos kanshon. Nos ta bai tin Ronnie tambe ku un grupo, nos ta bai tin Rincon Boys. I nos ta bai tin un par di sorpresa tambe. E evento ta dia 23 di novèmber, ta kai riba un djasabra, di seis or di atardi pa dies or di anochi. I e promé shen hendenan ku yega na e evento lo risibí un yabero ku e logo di Funari grátis tambe. Hopi nice. Na unda e na unda e evento ta? E evento bai tuma lugar den e kurá di Funari, dus na Savaneta 340 A. Fantástiko. Hopi hopi danki na bo. Sigui ke bunita pashon ku bo tin. Bo ta bai yega hopi leu naturalmente hasiendo esaki. Na Sheila tambe hopi hopi danki. Danki. Permiti mi un rato asina aki Master pa nos por hasi esaki. Na un danki spesial ta bai ta na Randy de Kort ku ta e direktor. Nos tin na Ronnie Kock, ku ta un konosido tambe ku a presentá serka nos akinan na nos mainta, George van der Linden, Ivan Quandes ku a hasi henter e produkshon aki ku su baho tambe, Pierre Koolman, Alexander Geerman riba tambú, e kliente tambe di Funari, Sheila Maduro ku ta sintá huntu ku nos tambe ta kliente, Peter Simons komo boluntario di Funari i tambe naturalmente the one and only Brenda. Brenda. Masha masha pabien ku e bunita produkshon. Nos ta bai den un break i nos ta bek, pasobra nos tin ainda mas pa konta bo. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Arubinsens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nuebe or di meinta pa shete or di anochi di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram y TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Queremos Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6 y 30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta back pa nos continua cu e dushi programa despues di a presenta e bunita videoclip di Funari. Nos tin e dos artistanan cu nos a invita awe den cas cu ta señor Jair Britten sinta hunto cu mi. Jair, ami ta, abo ta sinta, ami ta para. Correcto. Dushi, dushi mooi, bo ta sinta den un caha, e caha ta e ritmo, no? Correcto, esaki ta un cajon y ya, mi ta rondona cu mi otro instrumentonan di percusion y esey nos ta make it happen. Make it happen. Hunto cu mi tambe no nos tin Tico Cruz tambe cu ta hunto cu nos. Tico tambe contento di wak bo. Jair nos bin bek pa bo. Te cora bia pasa bo tabata seca nos pa duna nos un poco informacion y especialmente nos a promove e e un un workshop cu tabatin pero lamentablemente esey a mester a cancela pa motibo di luto. Pero Esaki ta bai kontinuá? Sigur, el a wòrdu posponí. Ta tin un familiar di gerentenan di The Hub ku a fayesé, dus e ta pasa den eksterior e ora ei nos a posponé. Anto nos ta bai anunsi'é pronto, dus nos ta move tokó riba agenda, anto laga tokó kana nèchi. Meanwhile, ami ku Tico ta sigui entretené e pueblo di Aruba ku músika. Exactamente. E m'a comprende pa boso no ta train mucho hunto. Esey ta tin biaha ta talentonan cu tin cu boso ta comprende otro. Correcto. Nos, esey ta un parti tin ora mi ta purba splica hende. Bo por train muziek, bo por train, pero ta yega un momento cu ya, bo tin sina hopi musica, no cu nos no ta stop di studia muziek, pasobra nos ta studia apart, pero ora bo yega hunto esey ta e, nos ta bisa e chemistry di muziek mester sali y ta atrobe ta yega na e bases, mi ta tempo siña toca cu mi tata, ta yega, ta yega ban toca, Ban toca. bo tin cu toca, so den bo camber eynan por ta bo ta train bera, pero muziek ta un arte, bo tin cu saque dilanti. Exactamente. Saki ta e momentonan, ora mi cu Tico yega hunto, ayo. Ambiente. Ambiente tin, naturalmente. Sin fin, sin Y por fin. cierto, bo por yama tambe, tuma contacto cu Jair, nos ta mustra bo e numero di telefon, Sigur, pa asina sigur. ki bo por tuma contacto cu e number ta? 593 9739, tuma contacto cu nos pa calke entretenimiento di e por ta un dinner, e por ta kico ta, of un fiesta personal. Pues e dianan aki tin hopi dinner, Hopi hè? dinners, Christmas dinner, correcto. prendiendo, usted por Nos haci entertain. varios y hendenan ta keda asombrá, so. Nos repertorio ta bibo, e ta, e ta, e ta hopi extenso. Fantástiko. Wèl Jair, mi ke desea bo hopi éksito. Asina ku bo ta kla ku e e workshop ta bai tuma lugar, Sigur. djis laga nos sa i pa nos por tin bo kinan pa nos por papia un tiki di Sigur, workshop. sigur. I danki tambe na bo Tico pa pa join, pasobra bo mes sa ora bo ta músika bo ta universal. Ban ku e siguiente kanshon ku nan ta bai presentá pa nos ta un di e klásikonan tambe, bèk den e dékada ochenta, nos ta kòrda Bryan Adams ku su kanshon Heaven. Adelante. Oh, thinking about the younger years, it was only you and me. We were young and wild and free. No, nothing could take you away from me. We've been down that road before, but that's over now. I keep it coming back for more. And baby, you all that I want when you lie here in my arms. I find it hard to believe we in heaven. And love is all that I need, and I found there in your arms. It isn't hard to see we in heaven. Oh, once in your life you find someone who will turn you around, bring you up when you're feeling down. No, nothing can take what you meant to me. The love that I can say, but just hold me now. Cause the love will light away. And baby, you all that I want. When you lie here in my arms, I find it hard to believe we in heaven. Love is all that I need, and I find there in your arms. It isn't hard to see we in heaven. I've been waiting for so long to something you right, to love to come along. And my dreams are coming true, to the good time, to the bad. Yeah, I'm standing here by you, and baby, you all that I want. When you lie here in my arms, I find it hard to believe we in heaven. And love is all that I need, and I found there in your arms. It isn't hard to see we in heaven. Heaven! Tremendo, Brian Adams a keda chikito unda bo ruman. Brian a manda bisa ku miho e gai ki kante pewo. Fantástiko. Jair, un bia mas danki. Tambe na bo Tico, danki. Pa nos ta un placer e hasi esaki. I nos ta yando reakshon pa e workshop. Pa djis por e workshop tokante kiko e workshop ta atrobe? E ta e mundo fantástiko di perkushon. Tur loke ta ritmo, kon nos ta krea sonido i ya, e ta bin base di kon nos ta approach perkushon. Pasobra ta e perkushon en general, pero dor ku mi ta hende di isla, nan ta mira ku mi ta hasi yen tokenan ku ta dun'e un toke speshal. Esei ta den hopi produkshonnan por por su al kaso tambe ku nos a saka album nuevo ku Data Panic tambe ku mi gran amigo Michael Lampe tambe nos ta bin ku Pronto. Pronto mi ta ku Michael tambe. Sigur sigur. Hopi muzik dus e aña aki no a kaba ainda nos ta bin fuerte. Fantástiko. Xiomara, nos Tico, ta mi ta agradeci Tico tambe y naturalmente Jair Tico ta kinano un par di luna so, tanten ke tey nos ta probecha pa hinca Tico den show, pasobra bo sa, sa ki ta un legend e ta, leyenda. Maestro, maestro, Awor el a maestro, bisa, legend, no, hombre. awor el a dal un cancion tempi Cheers, el a bisa, Xiomara, bo ta acorda tempi con bo lana, No, Bueno, nos bay back Ten den choose a tempo. name, no, ten choose Sí, name. Cheers, choose Choose a a name, no, name. choose a Ah. e otro, es un, es Sí. un, Izon. Izon. Izon, Es un Havana. Ultimo vez mi tabata na Hyatt pa 21 aña. Sí. Ultimo edicion, una Sí, tremendo. Cheers Café, o Havana. Ah, Cheers, até nome Cheers, para Cheers, Cheers. Cheers, Imagina, Cheers. imagina. Sí, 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 sí. Hopi great, guys. Danke di corazón, manera semper en nombre di tur team di Telearuba, y muy especialmente di nos Mainta Yes. y di nos, in, di nos televidentenan, cu ta bisa, oh, no, hopi, ay, asina wak Tico. Hey, mi kier algo, mi kier prome, mi kier bisa algo na mi mama cu ta scuchando, cu ta wak e programa aki na cas, tin 86 aña. Mi kier manda un saludo pa mi mama na cas, e ta sinta na television, y no ta perde ningun Di bo show, mi No, fanatico. y mama, saludos a mi mama na cas. Eso. Mama, saludos. Eso. Tremendo. 5 aña largo. Saludos. Hopi great. Sí. Pa nos ta un placer, Xiomara, nos ta bay despedi. Pasa un feliz y un dushi weekend. Hopi bendicion, cu Dios su poder nos topa back dialuna. Y nos ta bay cu e ultimo cancion presenta pa dos amigo aki, Jair y tambe Tico. Ah, Knocking on Heaven's Door. Tremendo. Mama, take this badge off me. I can't shoot it anymore. It's getting dark, dark to see. Feel like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Feel like I'm knocking on heaven's door. Mama say gotta put my hand to the ground, yeah. Yeah, I can't shoot it anymore. It's getting dark, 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 dark to see, yeah. Feel like I'm knocking on heaven's door. Yeah, knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Feel like I'm knocking on heaven's door. It's a Ricky rhythm. Here we go, man. Yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.